Voilà, gudde Moien. Also haut wollt ech e klenge Flow weisen, och mat alternativ verschiddenen Otemtechnike mat dran, fir iech den Exercice e bëssen ze vereinfachen. Kommt einfach an eng confortabel Sëtzpositioun, Meditatiounspositioun. Do kënnt der einfach japanesche Stil huelen, dir kënnt awer och einfach en hallwe Schneidersëtz huelen. Maan d'Aen schéin zou a lenken einfach d'Bewosstsinn op d'Ootmung. Huelen déi verschidde Beweegunge wouer, an zwar Bauchberäich, Broschtkuerf, Schëllerberäich. Mir ootmen duerch d'Nues an a verlängeren einfach eis Wirbelsail, erlaben einfach no uewen ze wuessen. An do kënnt der iech och mental einfach Grieser virstellen, Beem, Extensioun einfach no uewen zum Himmel zou. Voilà, kënnt iech och gären inspiréiere mat Liichtegkeet, Geloossenheet, Harmonie, alles wat fir iech d'Liichtegkeet representéiert oder d'Rou. A beim Ausootme loosse mer alles dat lass, wat mer net brauchen. An dat kënnen negativ Emotioune sinn, Stress vum Alldag, Distraktiounen, Oflenkungen. Alles wou d'Gedanken einfach hin an hier sprangen, Monkey Mind. A mir kucken einfach tëschent déi Illusioun. Voilà, an dann ankere mer eis zum Buedem zou. An do kënne mer eis Stabilitéit representéieren, Stäerkt. Verankerung, Verwuerzlung. Kënnt Iech och vläit virstellen, wéi Wuerzelen einfach am Buedem sech ausbreeden a mat all Otemzuch da méi fest um Buedem stitt. Voilà, mir ziele elo d'Ootmungen. Einfach är normal Ootmung zielen. Maacht eng Minutt laang. Ech kucke mam Timer, wéini der ufänke kënnt an dann ziele mer einfach wärend enger Minutt, wéi vill Ootmungen der hutt. Et fänkt elo un. Voilà, déi lescht 5 Sekonnen. A Stopp. Also hei kënnt der mer einfach d'Zuel uginn, wéivill der an an ausgeotemt hutt. Dat ass eemol. A mer waarden e bëssen of an da versiche mer un sech dann an d'Ausootme méi laang zéien ze loosse, ganz bewosst kontrolléiert. Dir hutt nach e puer Sekonnen Zäit fir einfach normal an an auszeootmen. Voilà, elo 5 Sekonne erofgezielt an fänkt un. Dir kënnt elo ufänken. A mer versichen einfach d'Ausootme méi laang zéien ze loosse wéi eng Fieder, déi an der Lued einfach gehale muss ginn. Lescht 5 Sekonnen. An da kënnt der elo unhalen. Voilà. Also am beschte Fall wat ëm d'Hallschent reduzéiert. An do kann een dann eben d'Übungen lues maachen, fir dat ee sech eben trainéiert méi laang an an auszeootmen. Voilà. Dat Note méi déif kommen. Mir riiten eis op, kucke mat der Wirbelsail, dat déi schéi riicht ass, huelen eis Äerm schéin zur Säit, ootmen déif an, schéi lues. An d'Zil ass wierklech op 10 ze zielen. 10 si mer uewen, dann hale mer e paar Sekonne laang un, da gi mer einfach nees 10 er Takt no ënne, schéin lues. Voilà, ënnen ukomm, einfach d'Schëlleren schéin entspaant no ënnen. An Dir kënnt och lues a lues d'Ielbeen no hannen huelen. Och do paar Sekonne laang unhalen. D'Ideal ass eben d'Hallschent vun de Sekonnen unzehalen, 5 Sekonnen. Ier der einfach nees lass loosst, déif anotemt, 10 nees no uewen, 5 Sekonne gehalen. An da gi mer riets rof. A mir dréie liicht no. Halen e bëssen de Stretch un, dréien nees den Uewerkierper schéin no uewen. Kënnt och mam Kapp wierklech schéin luuss, Dir kënnt no uewen zéien, uewe kucken, Iech einfach virstellen, wéi der e Briet tëschent den Hänn zesummendréckt. D'Spanung un den Äerm halen an da beim Ausootme schéi riwwer op déi aner Säit. Och hei vun dëser Säit spiert der dann hei den Uewerkierper schéin twisten. Gitt schéin duuss ëm. No vir genee d'nämmlecht, eben kënnt der schéin duuss no vir. Mo géint d'Wirbelsail gedréckt, Kapp schéin lacker gelooss. D'Streckung schéin no hannen, Äerm schéin duerchgestreckt, Schëlleren zesummegepëtzt. Voilà, do kann ee roueg ofwiesselen. Dir kënnt och béid Äerm matenee erofhuelen. Dat erlaabt iech dann och besser ze twisten. Nees schéin douce iwwer d'Mëtt rop. Verlängerung no uewen, wierklech hei de Broschtkuerf spieren, wéi en no uewe gezu gëtt, Diaphragm fräi ass an da bei der Senkung schéin wéi et entspaant an dann zu gudder Lescht einfach de Stretch. Voilà, an dat kann ee wierklech an déi ganz Richtunge maachen, einfach no vir. Dann hutt der säitlech einfach riets, lénks. Voilà, dann hutt der 180 Grad. A fir déi wou wëllen, do kënnt der roueg eben Appui op ärem Been huelen, nach méi wäit no hanne gräifen, entweder Aarm gestreckt oder Hand einfach hannen um Kräiz oder eventuell, wann der méi flexibel sidd, un der lénker Hëft. An nees schéin douce labber loossen, no uewen zéien. Voilà, Dir kënnt d'Übung nach méi fléissend maachen, méi schnell. A mir relâchéieren. Kommen einfach op de Knéien, Knéi schéin alignéiert mat den Hänn. Loossen eis no hanne schéin duuss gleiden. Hiewen d'Knéien op, gi mat de Viischte schéin no ënnen. Maachen e Walk Walk, wéi wa mer am Downward Dog wieren. Voilà, trëppele schéin duerch. Och mat den Zéiwen, Zéiwe schéin unzéien. An do kann ee lues a lues einfach esou e Knéi an d'Mëtt bäizéien. Hanne kënnt der un sech d'Knéien einfach liicht ugewénkelt halen. Dat ass am Ufank e bësse méi einfach an dann säitlech einfach de Knéi um Aarm schéin duuss. Wann der no vir kommt, kuckt einfach dat d'Schëller schéin iwwert den Handgelenker ass. Wann d'Klo ze staark ass, kënnt der och d'Übung man andeems der d'Knéien um Buedem haalt an dann einfach just säitlech dann un den Aarm eng Sekonn, zwou Sekonnen laang unhalen an dann einfach nees zréck. Dat hëlleft och zur Stäerkung. No vir genee d'nämmlecht, do kënnt der dann deen Ament de Fouss einfach opsëtzen, d'Knéi zum Broschtkuerf zéien, hei e paar Sekonne laang halen, Iech mat den Hänn vum Buedem ewech drécken an nees zréck. Na hei ass déi ganz einfach Variant. Voilà, dat mécht een da paar mol, dat ee schéi waarm ass. An dann einfach no vir schéin duuss. Voilà, da fänke mer einfach mat de verschiddenen Ootmungen un. Also 3 Otemzich einfach an all Positioun. Mir ginn d'éischt drop, Äerm zur Säit, halen 3 Otemzich laang. A beim Ausootme gi mer schéin no ënnen, nees 3 Otemzich, Forward Fold, Kapp no ënne, Schëllere schéi relâchéiert. Voilà, mir drécken d'Been duerch, Réck schéi riicht, Hänn un de Schinnebeen oder uewen oder halt de Fliger. Spiert hei wierklech wéi de Réck schéin riicht ass. Voilà, mir diebele lues d'Knéien, eng Hand no der anerer schéin um Buedem an da rutsche mer mam rietse Knéi schéi rof. Kuckt einfach viischte Knéi schéin alignéiert, hanne kënnt der zousätzlech als Zousazappuie einfach de Fouss e bësse queesch huelen. Komm Fangerspëtzen einfach Fiichtberäich. Ootme déif an. Och hei nees 3 Otemzich halen, schéin am Plank no uewen. Voilà, schéin zur Säit. Mir halen 3 Otemzich hannen. A fir déi wou wëllen, do kënne mat de Schëllere méi intensiv no hanne, Schëlleren, Ielbéi, oder halt dir loosst einfach de Réck schéi relâchéieren. Kuckt einfach no vir, Kapp ass schéi riicht. Voilà, beim Ausootme leene mer eis schéi no vir, sou dat der wierklech hei um Bee spiert. Riets Hand geet no ënnen, entweder Fangerspëtzen, dir huelt ee Block oder halt d'Hand schéi platt. Drécken déi riets Schëller ran an dann twiste mer un sech den Uewerkierper schéin zur linker Säit. Lénks Schëller schéin no uewen. Dir spiert et haaptsächlech un de linke Gluten, Quadricepsen. Och hei 3 Otemzich. Leschten Otemzuch, mir huelen den Aarm dobäi, lénken Aarm an d'Luet gestreckt, schéin no uewen. Voilà, mir kommen erop mat der rietser Hand a bleiwe lénks. Voilà, dréien den Uewerkierper nees schéi riicht no vir, huelen dann déi lénks Hand lénks vum Fouss, riets Hand hannen. A mir dréien lénks Schëller eran, riets Schëller no hannen. 3 Otemzich hei. Voilà, rietsen Aarm an d'Lued. Mir kommen erop. Voilà, schéin alignéiert. Kuckt iwwert déi lénk Hand schéin no vir. huelen dann de lénken Ielbou um Been, also net ze fest drop drécken, einfach just schéi relâchéiert unhalen. An dann huele mer de rietsen Aarm schéi rop a mir gi riwwer. 3 Otemzich hei. Voilà, an da kann een e Reverse man. Hei ass lo einfach am Düngen. Dann gräift een u sech zum rietse Been. Mir dréien nees den Torso schéin no vir an de linken Aarm schéi rop. Schéi eropgezunn. Voilà, nees schéin no vir. Mir dréien de rietse Fouss, huelen dann de lénke Knéi dobäi. Vun hei aus gi mer schéin no hannen, Ielbee zur Säit, mir maache Cobra, schéin douce. An drécken eis rop, Upward Facing Dog. Voilà, entweder mat de Knéien um Buedem, Viischten ëmdréien, no hannen an da rop. Dat ass déi einfachst Variant. 3 Otemzich och hei am Downward Dog. Voilà, mir huelen dann de linke Knéi no ënnen, sëtzen de Fouss versat a rietse Fouss no vir. Mir kucken einfach d'Distanz och, viischte Fouss, hënneschte Knéi, alignéieren eise rietse Knéi mam Fouss. 3 Otemzich nees, Broschtkuerf schéin douce auseneen, mat den Hänn no ënnen. Voilà, d'Streckung e bëssen halen. Voilà, beim Ausootmen, drëtten Otemzuch, lénk Hand um Buedem a mir rotéieren. Voilà, rietsen Aarm rop, 3 Otemzich. Voilà, da gi mer mat der Hand no hannen, kommen u sech riets vum rietse Fouss, maachen lénks d'Schëller op, Aarm an d'Lued. Voilà, huele riets Hand an d'Lued, ginn an d'Senkrecht, kucken iwwert de rietsen Aarm. Voilà, huelen dann den lénken Aarm no vir an da vun hei aus gi mer mat der rietser Hand no hannen. Hei ass elo eng aner Versioun fir den Iwwergang ze maachen. Kuckt nees vir iwwert déi lénks Hand. Voilà, mir huelen nees d'Fangerspëtzten no ënnen, Knéi u Knéi, schéin douce gi mer no hannen. Voilà, nees schéin douce Kobra. Kucken d'Knéie schéin zesummen, Upward Facing Dog, Knéie vum Buedem. An dann Downward Facing Dog. Voilà, mir strecken d'riets Been an d'Lued, schéin duerchgestreckt. Wénkelen de Knéi u, schéin douce. Kucken einfach tëschent den Hänn. Ziele bis 5. An dann drécke mer nees d'Bee schéin no hannen duerch. An da gi mer riwwer iwwert déi lénks Hëft. Och hei nees 3 Otemzich. An da kucke mer zum rietsen Aarm zou, huelen de Knéi, ziele bis 5 an drécken nees no hannen duerch. Mir placéieren de rietse Knéi um Buedem an einfach Pigeon. Voilà, hei kënnt der roueg e Block ënnert déi riets Hëft leeën. Maan einfach Low Pigeon, Sleeping Pigeon no vir. Kënnt der iech schéin ausrouen, d'Hëft schéi spieren. Wichteg ass hei dat d'Hëft schéin no vir weist. An da kënnt der och mam rietse Fouss spille fir einfach de Wénkel vum rietse Knéi e bëssen ze veränneren, wann der méi déifgrënneg wëllt eben d'Pose verstäerken. Voilà, an hei kann een dann esou kleng Exercicer maache mat den Hänn. Et hëlt een d'Hänn, mécht een einfach esou e schéine Streckungseffekt, walk, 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 hallwe Krees, schéin no vir an da riwwer op déi lénks Säit. Voilà, hei kënnt der dann d'Hänn schéi placéieren, Uewerkierper schéin opriichten, no uewe schéin duerchkucken oder mat de platten Hänn Broschtkuerf duerchdrécken, Bauchmuskele schéin uspanen, no hannen d'Schëllere schéin drécken, virop einfach nees Uewerkierper, d'Schëlleren duerch, lues a lues einfach dann deen Ament de rietse Fouss no hannen huelen, d'Viischten opsëtzen. Mir sinn dann nees am Downward Dog. Voilà, ech ginn e bësse riwwer wéinst der Plaz. Lénks Bee rop, nees 3 Otemzich. Voilà, nees mam Knéi tëschent den Hänn 5 Sekonne laang. An nees no hannen duerchstrecken. Eriwwer iwwer déi riets Hëft, dem Fouss nokucken, tëschent der Aarmhöhl. Voilà, nees no hannen duerchdrécken. Mir komme riwwer, Tack um linken Aarm, 5 Sekonne laang unhalen. Nees no hannen duerchdrécken an nees Positioun anhuele fir de Sleeping Pigeon. A schéin douce mat den Äerm Hänn no vir. Voilà, hei am beschten e bësse méi laang leie bleiwen, lénks Hëft ass jo meeschtens e bësse méi blockéiert. Voilà, wierklech schéin an d'Hëft an an ausootmen an einfach relâchéieren. Och kucke wéi der drop reagéiert. Schéin douce mat den Hänn, fänke lénks un. Do maache mer einfach esou e klenge Walk Walk. Schéin douce eng Hand no der anerer. Voilà, nees no vir. Broschtkuerf schéin drécken. Kënnt Iech och e bësse méi opriichten, andeems der d'Hänn e bësse méi no beim Oberkierper hëlt. Voilà, nees ofstape, schéin douce, säitlech knéien a mat der Hëft schéin no ënne goen. D'Äerm einfach ëmdréien, d'Hänn no uewen. Voilà, hei si mer an der Child's Pose. Voilà, da kënnt der Är mat den Äerm schéin duerchstrecken. Schéin duuss opkommen, Uewerkierper stäerken. Voilà, mir huelen nees d'Knéie schéin zesummen, huelen eis Hänn schéin no vir, eis Hëft no hannen, strecken nees schéi vum Réck aus. Voilà, do kënnt der roueg de Wénkel och wiesselen, einfach méi wäit mat de Knéi erof, mam Broschtkuerf e bësse méi intensiv no ënnen. Voilà, fir déi wou wëlle Kappstand oder halt den Delfin kënnt der och man. Walk, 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 schéin duuss. Voilà, mir maachen en hallwe Kappstand, just mat de Knéien balancéieren. An nees schéin douce no ënnen. Voilà. Voilà, versichen dat lo dräimol ze maachen. Schéin douce. Nees walk, walk, walk. Knéi erop an uewe balancéieren. Schéin douce no ënnen, Been duerchgestreckt, Knéi nees uwénkelen a lénks Been duerchstrecken. Knéi nees zesummen, ee Fouss nom anere schéin douce rof. Voilà, nees eng Kéier komplett duerchstrecken. Voilà, och waarde bis d'Blutt wierklech schéin am Kapp ass. A lo déi lescht Déngen einfach, wou der just duerchgestreckten Been einfach unhaalt. Voilà, schéin douce rof. Schéin douce ropkommen. Dir kënnt och am Ufank, fir net direkt rop ze kommen, einfach nees Child's Pose, Kapp schéin ausrouen. An dann einfach schéin douce no uewen. Kapp nach no ënnen hänke loossen an dann einfach schéin douce rop. Voilà, hei schaffe mer dann einfach mat der Intuitioun. Also mir kucken, versichen einfach just Stierberäich ze aktivéieren. Dee Beräich tëschent den Aen. Kënnt iech och mat Massagen hëllefen, einfach mat den Daumen tëschent den Aebraen a wierklech iwwert d'Stier säitlech zéien, kleng Kreesser. Voilà, déif an, déif ausootmen. Voilà, lues a lues och de Kapp schéi rotéieren, no hannen, no vir. Voilà, an dann kënnt der hannen upaken an no uewe wierklech zéien. Kapp no uewen zéien, Schëlleren no ënnen. Voilà, liicht säitlech. Ausootmen, Ielebee schéin zesummen, Kapp no ënne stretchen. Schéin duuss lass loossen. Einfach den Halsberäich aktivéieren. Déif anootmen an déif ausootmen. Voilà, mir reiwen d'Hänn zesummen, schéi fest, placéieren et op d'Aen. Oh, schéin douce iwwer d'ganz Gesiicht. A voilà. Lo hu mer et gepackt. Ech wënschen iech vill Spaass, décke Kuss.